Kaget nggak lo, ya kan? Atau mau begini modelnya? Kembali lagi dengan gue es coklat yang dingin, manis, dan meredakan stres. Uhuy. Mata gue tuh nggak bisa move on dari layar. Jadi ini kamera ya guys ya, kamera. Layarnya dibalik gitu. Jadi gue kayak narsisme ngeliatin diri gue sendiri di layar. Jadi mata gue nggak bisa fokus ke lensa. Mungkin kalian bertanya-tanya nih, ada apa dengan es coklat? Mengapa kontennya berubah? Mengapa tidak ada TikTok hari ini? Kenapa? Wah, lebay anjing. Kenapa backgroundnya begini? Karena gue hari ini akan membawakan konten horor. Serem nggak tuh? Serem aja lah ya. Nah, gue mau ngasih tahu kalau gue ini adalah seorang editor. Hari-hari gue bekerja sebagai editor di 2 konten YouTube. Ada kontennya Work with Will dan ada kontennya Intan Harja. Akhir-akhir ini gue lagi sering banget ngedit atau syuting film horor di kontennya Intan Harja yang kontennya namanya Malam Jumat. Kali ini gue mau kasih edukasi tentang film horor. Mungkin bakal banyak nanti nih, mungkin bagaimana cara mengambil gambar, bagaimana membuat scene-scene-nya jadi lebih serem. Tapi kali ini gue mau ngebahas dan berbagi ilmu tentang sound effects. Lebay anjing. Nah, jadi selain daripada lu syuting ngambil gambar di film horor, itu yang paling penting menurut gue sound effect-nya. Karena sound effect yang ngebuat film itu jadi lebih hidup dan lebih berwarna. Anjing, kayak moto iklan apa gitu ya. Tapi gini ya guys, gue bukan seorang editor handal, gue bukan seorang editor yang jago, cuma ini edukasi yang gue kasih berdasarkan pengalaman yang gue alami di lapangan dan yang gue alami saat proses pengeditan. Apa aja sih yang diperlukan gitu loh. Nah, yang mau gue bagi pertama, itu dalam sound effects film horror, ada yang dibutuhkan namanya atmosfer atau ambience. Atmosfer atau ambience itu sangat-sangat diperlukan karena kenapa? Gue kalau ngedit film horor itu sound aslinya itu gue matiin semua, kecuali ada dialog atau ada script di situ. Mungkin gue pakai noise, jadi noise-nya berkurang, cuma tinggal vokalnya aja yang tersisa. Oh ya, by the way, gue ngedit pakai Adobe Premiere Pro. Nah, ambience itu yang menjadi ya ambience-nya, atmosfernya. Tapi ingat, ambience bukan background ya. Ambience ya ambience. Jadi ambience itu kayak contoh, lu lagi di ruangan, itu ada ambience dari ruangan. Lu lagi di hutan, tuh ada ambience dari hutan. Lu lagi malam, siang, dan lain-lain, lagi di cafe, ataupun lagi di kamar, lagi di apa, itu semua ada ambience-nya. Contohnya seperti ini. Nah, itu tadi ambience. Ingat, ambience bukan background, jadi nggak perlu gede, volumenya nggak perlu gede, karena dia cuman kayak istilahnya kertasnya lah. Kalau ibarat lu mau ngelukis tuh, ini kertasnya gitu loh. Cuman ambience harus disesuaikan dengan scene-nya ya. Itu ambience yang pertama. Yang kedua, itu ada riser atau build up. Riser atau build up ini sangat penting sekali dalam film horor, apalagi kalau scene-nya yang lu kayak lagi jalan, ngampirin sebuah pintu gitu kan. Nah, itu butuh banget riser. Contoh kayak gini. Ya, action. Ceh. Ceh. Nah, abis riser dan build up, itu biasanya menuju ke sesuatu titik yang biasa kita kenal dengan jump scare. Itu yang bikin film horor tuh serem, walaupun nggak serem ya, cuman ngagetin gitu. Tapi ya memang rata-rata film horor kayak begitu. Jump scare itu nggak selalu ada ya, pasti ada. Nah, jump scare itu gue
kalau gue nyari-nyari sound effects jump scare. Jadi gini guys, gue tuh ngedit nyari sound effects itu semua dari YouTube, nggak ada yang beli ataupun bikin, karena ya udah gue bilang tadi gue bukan editor handal. Jadi gue cari yang gratisan aja coy. Selama ada yang gratis, kenapa harus ribet gitu kan. Nah, jump scare biasanya gue pakai clue-nya di YouTube. Boleh lo ketik jump scare, sound effect, atau lo cari biasanya gue pakai dark cinematic hit sound effect. Sebenarnya itu untuk trailer, jadi kayak buat logo nongol gitu, tapi bisa dipakai untuk jump scare di film horor. Tadi udah gue kasih contoh belum ya? Kalau belum, ini contohnya. Udahlah Kak, kita doa aja semoga nggak ada apa-apa sama mereka. Ayo kita cari. Kita coba kesini ya. Udahlah Kak, kita doa aja semoga nggak ada apa-apa sama mereka. Ayo kita cari. Kita coba kesini ya. Nah, yang keempat itu ada namanya background atau music. Jadi ini inget ya, background atau music itu berbeda dengan ambience. Biasanya gue juga pakai, kalau biasanya nih terkadang ambience-nya ada, musiknya ada, tapi terkadang juga nggak pakai ambience, pakai musik doang. Biasanya musiknya lebih dominan karena kencang gitu. Nah, musik ini bisa untuk yang adegan atau scene-scene yang drama-drama gitu, yang agak lebay-lebay sedikit gitu, karena memang ya namanya film, kalau nggak lebay film harus ada lebay-lebaynya dikit gitu. Contohnya seperti ini. Halo Pak, selamat malam. Ini saya di Jalan Merbabu nomor 70 Pak. Ada kecelakaan Pak, dan 2 orang ini sepertinya orang yang berhubungan sama Clara deh Pak. Cepat kesini ya Pak ya, tolong. Halo Pak, selamat malam. Ini saya di Jalan Merbabu nomor 70 Pak. Ada kecelakaan Pak, dan 2 orang ini sepertinya orang yang berhubungan sama Clara deh Pak. Cepat kesini ya Pak ya, tolong. Oke, yang terakhir guys, ada other effects. Gue nggak tahu namanya apa, pokoknya itu kayak aksesoris yang harus wajib juga sih ada. Cuma biasanya contoh gini deh, simpelnya, gue ribet nih ngejelasinnya karena gue sekali lagi gue bukan pro, tapi gue sering bikin film horor aja, jadi gue paham. Contoh, lu lagi ngambil scene buka pintu, terkadang itu keambil sama mic karena kita pakai mic boom biasa, belum pakai mic boom yang yang film banget gitu, belum. Jadi terkadang kayak suara pintu itu nggak keambil, terus suara-suara hordeng nggak keambil, suara burung, suara lain-lainnya itu nggak keambil. Jadi harus mau nggak mau ditambahin sendiri gitu. Nah, itu juga sekali lagi bisa lu cari aja di YouTube, gratis, tes gitu ya. Contohnya seperti ini. Hah? Nanggo! Nah, itu dia tadi kelima poin penting dalam mengedit sound effects di film horor. Yang pertama ada, gue rangkum nih ya, yang pertama ada ambience atau atmosfer, yang kedua ada riser atau build up, yang ketiga ada jump scare, yang keempat ada musik atau background, dan yang terakhir ada other effects. Nah, buat kalian yang mau tanya-tanya gimana sih, bro, bang, kak, ko, atau apalah, atau selalu memanggil gue apa, masalah film horor yang biasa gue bikin, boleh langsung aja komen di bawah. Nanti pasti gue respon. Dan jangan lupa follow Instagram gue di @scoklat, T-nya 4 kali, scoklat, T. Oh, jadi jorok. Coklat T-nya 4 kali pokoknya ya. Jadi gitu guys, simpel aja video kali ini, biar bikin aja sih sebenarnya, biar konsisten, karena gue udah lama nggak bikin. Kalau ada yang pernah, bang, reaction TikTok lagi dong bang, kapan bang? Oke, next time. So artis anjing. Padahal gak ada yang nanya. Oke guys, see you on the next video and bye.